Ha yenge. Yenge de çakma geliyor işte. Adam var mı? Su gelen ne daha orada değil mi? Yok kaçam oradan girer yere. İlk çıkan o şimdi bak kapı. Maşallah ne millet gidiyor ya.
yapacaksın lan?
Ya işte meclisine varalım zamanında. Gel bir çeşme bir yağlık daha gör. Hani falan yok bir yağlık. Kırmızı. Ayrıca yani orada da var.
sıkıntılı. Hayır.